Nangtum labangso atovar along ladak lang lemlaplo, tovar pen parta kave pu labangso aphuthak ko-an nangtum ning duklo? Mane nelitum abang ke to kopula ning ke dukpik thangjanglo, mane jo dak ke nanglitum mukha ta theklonglo, ke anpar ke kanglemlo, lapu ke neli hidi pu atenglo, jani ba by chance neli hidi binonglo. Anpar ke non kopula ilitum council kachari ta ilitum dak Duar Bagori pen ilitum chotha dun chotoi dun abang ke to. Ilitum akleng dun akleng sarpo lo, Richard Tokbi, sir Richard Tokbi lo lata, mane nanglang ke nanglang tahailo, mane batai batai vang tahailo, mane sitame nanglang chot nangvet assistant nangnanglo jo, mane nelitum abang ke, mane jo parni lo, mane kituk kisung he, mane hospital le dam tame nelitum ke laso atovar lo kevang ni, Kiling arong tame, Pinhum Kiling arong, ba nelitum Koso Rongpi arong, sitame Ronghang arong, Nongtui area an ke laso atovar lo mane. Chongdat puno, Chotilo puno, Ajo puno, Phirlo puno, nelitum ke lasi a-main road. Pulo, a-main road lo po. Mane nelitum ke Chongdat Chotilo ta lalo, chojor cholang sitame lalo. Mane jo non ne kopula nato nanglang, lek nangpo penang nang anpar ke nanglitum theklonglo avelo jo. Mane lasi engineer aphan ta choninglo, Budho Teron aphan non machine non ma nangrap vek nangpo lasi alangli ta theklong tahai mane lasi vangbom ahut pen dam vangbom tahai lo mane theklong tahai mane mane lasi akehai PWD Budho Teron aphan ta choninglo lasi non ma nangrapsi kemelo alam abang ke. Nangtum arong abang ke? Nelitum arong abang ke Koso Rongpi arong Nongtui area lo mane.